Mzimayi uyu mukumuonayu anaphedwa ndi landlord ake pamodzi ndi mwana wake ndiko katayidwa ku mtsinje mpaka zaka kutha anthu osadziwa kuti iwowa anaphedwa. Ndipo ndiye mapezedwe ake momwe anapezera anthu amene wawa nzovuta kumvetsa ndipo zinasiya anthu ndi mafunso osowesa mayankho ake monga zitheka bwanji anthu awiri kusowa anthu nkusadziwa zoti anthu wasowa ali komwe mizimu imakhala. Mzimayi ndi mwana amene yuyu ndi ndani? Achibale analipo nanga bwanji nawo sanadziwe? Moyo wawo kuphayo umamuyendera bwanji? Nanga anthu kwawoko ankatinjiza kusowa kwa mzimayi ndi mwanayu. Ndine Dini Studios khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala kutsatsisa malonda anu aja ndi ife a Dini Studios tiwadziwisa Amalawi zomwe inu mukugulisazo. Musayiwale malonda athu sagulisira kumpanda, tilankhuleni ife kuti mumve zambiri mmene timapangira. Pakiza Yusufu ndiye dzina lake wa ku New Zealand. Pakiza anali nzika ya ku New Zealand koma makolo ake anali ochokera ku India. Iyeyu Pakizayu sanangofika ku dziko kuno nkudzala wa imfayi, koma iyeyu nayenso poyambapo anayamba kaye wabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula, koma vuto nda landlord. Atafika pa msinkhu otetera iyeyu anakwatirana ndi mnyamata wina dzina lake Karimu mpaka anasonkherana naye kamwana kakakazi. Moyo nkumapitilira. Munthu wina wofunikira mu nkhani ndi Khuma yemwe nda landlord apakiza. Khuma nayenso agogo ake anali aku India, kenako anasamukira ku Fiji komwe anamusiyira mzukulu wawoyo chuma. Ndipo Khuma anasamukira ku New Zealand komwe anamanga nyumba komanso kupeza citizenship ya kumenekoko. Khuma anali ndi ana awiri omwe amakhala nawo. Iyeyu anali atasiyana ndi akazi ake pa nthawiyo. Ndiye mu chaka cha 2006 kunafika banja lomwe limasaka nyumba ya renti. Awawa sanali ena koma Pakiza ndi banja lake lija. Khuma anapangisa renti mbali imodzi ya nyumba yake ndipo banjali linalowa nyumbamo. Poyambapo ubale omwe unalipo pakati pa Pakiza ndi Khuma unali wa landlord ndi tenant. Ma conversation awo anali amabilu ndi zinthu zina zofunikira monga momwe landlord ndi tenant amakhalira. Nyumba atu ikuchucha apa, chimbuzi chadzadza, inu mukudziwa omwe muli pa renti. Koma pakutha pa nthawi awiriwa anayamba kucheza kuposa ubale omwe unalipo. Izi zinapangisa mamuna wake wa Pakiza kuti amuzuzule mkazi wake ndi kumukumbusa kuti akuyenera kupanga maintain ubale wa landlord ndi tenant. Koma kwa Pakiza izi sizinamveke. Awiriwa anayamba kumakangana nkhani zokhuza na Khuma, ndipo nyumba mwawo munayamba mapokoso kamba ka landlordiwa. Mikangano ya awiriwa mpaka Khuma anayiziwa kuti anthu awawa kumakangana, ndipo Khuma anamupeza mamuna wake wa Pakiza ndi kumuzuzula kuti banja amalankhula mosayenerera kwa mkazi wake. Muzikhala bondi mkazi mani. Moti ulendo wina Khuma ndi mamuna wake wa Pakiza anakangana mpaka Khuma anayamba kumunyoza mamunayo. Izi zinapangisa kuti mpaka nkhaniyo ifike ku polisi, ndipo Khuma anamangidwa. Koma tsiku la khoti Pakiza pamodzi ndi mamuna wake onse awiriwa sanafike ku khotiko. Izi zinapangisa khoti kumusiyano Khuma. Koma izizi sizinasinthe awiriwa, ndipo zinafika poti ngati mamuna wake wa Pakiza angayankhule china chake chokhuza Khuma, Pakiza amakhala kumbali ya Khuma. Izi zinapangisa awiriwa kufika paja poti ndi mmene zililimu bola nitisiyane, ndipo Pakiza ndiye anapereka divorce kwa mamuna wake. Apano Pakiza anapitiliza kukhala nyumba mwa Khuma uku ndi kumasangalala kuti palibe omusokoneza, ndipo anayamba kukhala ngati banja ndi landlord wa chinyengoyo. Moyo nkumapitilira pang'ono ndi pang'ono. Khuma anayamba kuonesano mamba ake. Poyamba Khuma amamukalipira Pakiza pena mpaka kumunyoza. Hule iwe pachatu nkachita kukakamira ndiwe banjali kumamupanga chiti mamuna wako. Koma Pakiza amangoti basi zimachitika, anthu mu relationship amatha kukwiya pena mpaka kusamala nkhulidwa bwino. Mtima wanga dekha ine sioyamba kunyozedwa, ankateno Pakiza. Komano uno unasanduka moyo wa tsiku ndi tsiku wa Khuma. Amabwera mochedwa komanso ataledzera mpaka kumamumenyano Pakiza. Pakiza amasowa koti anena poti anthu akwawo onse anali atadula maubale ndi iyeyu kamba kosiyana ndi Karimu kamba kakusakhazikika kwakeko. Koma ulendo wina Pakiza anawayimbira mayi yake ndi kuwafotokozera mmene Khuma amamuzunzira, kumunyoza komanso kumumenya. Mayi yake wanangomva koma sana pangepo kanthu komuthandiza mwana wawoyu kamba kuti abale ake onse amakhulupirira kuti matsoka awawa Pakiza anachita kuwasaka dala posiyana ndi mamuna wake wakale uja yemwe amamupanga treat bwino zedi ngati Queen Bala.
panadusa nthawi yayitali zedi Pakiza asakulankhulana ngakhale ndi abale ake kumva zokhuzana Pakiza. Apa panali patadusa chaka chathunthu palibe kulumikizana kapena mphekesera ina iliyonse yokhuza Pakiza kuti mphulupulu zake anaziputa zija zili patino. Komano tsiku lina mayi ake a Pakiza anakumbukira kuti patenga chaka chathunthu asanalankhulane ndi mwana wawoyo. Inu mukudziwa ukakumbukira chakuleba, ndipo anaganiza zomuyimbira. Atamuyimbira iyeyu samayankha, ndipo anayesa kangapo kumuyimbira koma samayankhabe. Apa anayesa kumuyimbira Khuma, ndipo Khuma anayankha kuti iyeyu ndi mwana wawoyo anasiyana miyezi ingapo kumbuyoku, ndipo Pakiza ndi mwana wake anasamuka ku nyumba kwake ndipo anatengana ndi mamuna wina ndi kumapita ku Australia. Mayi akewa anakhulupirira zimenezi komabe amayesabe kumuyimbira Pakiza, koma kuli chete Pakiza sazayankha. Apano mayiwa anawauza abale awo omwe anali ku Australia kuti mwina nawonso akhoza kumasakasaka kwinako mayi akewa akuyensanso kumamuyimbira, koma kunali zii Pakiza osapezeka. Chaka cha 2007 chinadusa mpaka 2013 Pakiza asakupezeka ngakhale mphekesera yakomwe iyeyu angapezekere. Apano mayi ake a Pakiza anapita ku polisi kukapereka dandaulo lawo la kusowa kwa mwana wawo, ndipo iwo ananena kuti akumukayikira Khuma kuti akudziwapo kanthu za mwana wawoyo pamodzi ndi mzukulu wawo zakomwe ali. Apolisi anamufunsa Khuma, iye anayankha chimodzimodzi ngati momwe muja anawayankhira mayi ake a Pakiza muja. Izi apolisi sanakhulupirire, ndipo anayamba kafukufuku wachinsisi kuti Khuma asaziwe kuti akufufuzidwa, ndipo apolisi anapeza kuti Khuma amabisa china chake. Izi zinapangisa apolisi kufukulabe za Khuma koma sanapeze kanthu. Apolisi anayamba kudabwa kuti khadi la ku banki la Pakiza limaonetsa kuti ndalama zimachosedwa ku New Zealand komweko osati ku Australia ngati mmene amapangira claim. Ndiye ngati Pakiza anapita ku Australia akutenga ndani mu akaunti yake. Kenako apolisi anapeza kuti Khuma ndiye mwenso ankatenga ndalamazo. Apa panali patadusa kale miyezi 6 kafukufuku akuchitika, koma panalibe chogwirika chomwe iwo anapeza. Anapanga kagulu ka zigawenga yomwe inali mission yotchedwa Mr Big Operation. Zigawengazi zinali apolisi omwewo omwe ankapita kumalo komwe kumapezekera Khuma, ndipo iwo amamuuza Khuma kuti iwo ndi zigawenga zomwe zimabwerekesa ndalama, ndipo ngati angakonde akhoza kuwajoyina. Koma poyambapo Khuma amakana kuti sapanga za mtundu umene uwu, atamulonjeza za ndalama zambiri. Iyeyo anavomereza pa mgwirizanowo, ndipo ntchito yoyamba inali yokamubera munthu wina wake yemwe anali wa polisi pa msewu wina, ndipo Khuma anapangadi ndipo zinatheka. Khuma analipidwa ndalama zambiri atagwira ntchitoyo. Khuma anagwira ntchito zingapo ndi apolisiwo koma iye asakudziwa kuti ndizongokonza. Kenako mmodzi wa zigawengazo patadusa nthawi anamuuza Khuma kuti abwana awo ali okondwa ndi ntchito yabwino yomwe iyeyo akuigwira, ndipo akufuna amutumize iye ku mission yomwe malipiro ake ndi ambirimbiri ya ndalama za nkhaninkhani. Anamuuza kuti akakumane ndi abwanawo, ndipo Khuma anapitadi. Atafika uko bwanawo anamuuza Khuma kuti akufuna kudziwa kena kalikonse kokhuza iyeyo, dzina lake, mbiri yake, komanso ma family members kuphatikizapo milandu iliyonse yomwe iyeyo anapalamulapo kumbuyoku, ndipo anapezeka kuti watuluka clean ngakhale milandu yomwe iyeyo anangoyipondereza anthu osayiziwa. Abwanawo anamuuza kuti akufunsa izizi ndi cholinga choti adziwe ngati iyeyo anali oyenerera kutumizidwa ku mission iyo. Iwo anapitirizanso kunena kuti milandu yakeyo yomwe mwina inapita kumbuyoko izawathandiza kuti iwo azakwanise kumutetezera ngati pena pake patalakwika. Apano Khuma ndiye kunali tikuzilongosola kutakasula nkhani kulongosola kuti mu chaka cha 2006 iyeyo anapha mwana ndi mzimayi yemwe anawataya mu msinje, koma apolisi sanadziwe kanthu za nkhaniyi. Zigawengazo zinati sizikukhulupirira Khuma kuti anatenodi, ndipo iwo anati awauze komwe anabisa matupiwo ndipo akachotse umboni akatayire kutali kuti apolisi asazapezenso kena kalikonse ka zimenezozo. Apa Khuma anawatengera apolisiwo komwe anakwirira matupiwo pomwe panali pansi pa bridge. Apolisi anali akupanga rekodi kena kalikonse komwe kankachitika komwe ankamufunsa Khuma. Apano onse anapita kumalo kuja zosatira za matupiwo ndipo zinatumizidwa ku chipatala komwe zinapezeka kuti analidi Pakiza ndi mwana wake.
pompo Khumalo anamangidwa ndipo kafukufuku yemwe anatenga miyezi 6 pa mapeto pake anapezeka chilungamo chake. Pa 14 Oktoba 2014 Khumalo anafunsidwa mafunso okhuza Pakiza ndi mwana wake, poyamba amakana ponena kuti iye anangothandiza chibwezi chake cha Pakiza kubisa umboni pokamukwirira Pakiza ndi mwana wake ku bridge kuja. Koma apolisi anati zinali zaboza. Mu chaka cha 2016 apolisi anapeza kuti Khumalo ndiyemwe anapha Pakiza ndi mwana wake kamba kuti iyeyo anali atapeza mkazi wina, ndipo iyeyo anathandizidwa ndi ankolo ake kukataya thupi la Pakiza ndi mwana wakeyo kumene analipeza kuja. Khoti linagamula Khumalo kukakhala ku ndende kwa zaka 21 ndipo ankolo ake anagamulidwa kukakhala ku ndende miyezi 12. Ndipo mu chaka cha 2019 Khumalo anayesa kupanga apilu koma sizinatheke. Umu ndi momwe mulandu wa mzimayi ndi mwana osala kwayo unathera. Inu mukuonera mwakhala mukuonera makontent anga kwa nthawi yayitali mpaka lero simunapangebe follow Dean Studios. Bwanji osangopanga follow kuti zina zambiri zizikupezani mosavuta tizinjoya limozi ma content ngati amene wawa. Tayesani kupangako like, kuyika ka comment komanso kupanga share ena ambiri amveko za nkhani. Ndine Dean Studios ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawu. Thank you.